otsuspaik on Lootsina häärber, kus Kadri Parvi juba külalisi ootab. Hakkame liikuma! Läbipaistev kollane kuma ja videvik vaikne kujal püha õnnistet suvine suma. Põllu madalan orasen kõnele prääk ainsad magusa armu sõna. Nii igatsus tiine on üksi jääk, valgen hellusen taeva sina. Hõbelõngaks kedratad suvine tee, vastu põhjakaart mäk läheb. Nüüd nagu sillad üle vee udusi hõõguma hakkaks maas. Käed võtaks kui tuule alla minu süda kui valgusest väike laast. Jalad käimise tolmust valla. Mina lendu tõusen sealt mäe pealt vastu põhjatud avarus suvi. Kuulen kutsuman sinu kuuma häält. Lendan vastu sulle kui tuvi! Bravo! Thank you.
mõlemalt poolt. Kas see ongi õige? Aga ma nii kõik mõlema puhtukulasi. Aga edasi, Kadri Parvi on täppa nii palju pikku. Rahvas on jõudnud Kadri Parvi häärbere juurde. Täna on Kadri Parvi suurpäev, tema enda 70. sünnipäev, tema poja Toomas Parvi laulatuse eelõhtu ja oma külamehe Martin Meose poja-poja ristsed. Seda kõike peame väärilise pidulikusega tähistama. Rahvas võtab järjekorda ja õnnitleb kõige pidulikumal moel kõigepealt Kadrit ennast ja seejärel Martin Meost poja-pojaga. Nagu meie kandis kombeks, annetab iga üks Meose Martini poja-poja rissetse puhul pisut hambaraa. Tema kõrval olevasse tähistu väitse. Väga hea meel. Mis on ühtlasi meie ettevõtmise osavõtuma. Astuge edasi. Oi, astuge edasi. Ole tubli. Muuki rõuna mees. Siin on kohe kaks tükki korraga. Oi, tänan. Ma siis nüüd tänan. Oi, oi, no proua. Te ikka veel elus näed. Teate, ikka otsen sajani kõrra elada. Tulge 30 aasta pärast, kui jõuate. Kui elus olen, siis tulen. No näed lõpuks ometi. Morvan. Kuis teil lood pisiperega on? Ega väga hästi. Lõhku tuleb aga juurde. Vabandus. Juurde. Teeme. No, täna on palju õnne. Aga mis kook on? Biskviit kook ikkagi ja perenaised tegid ise. Aitäh! Väga maitse, väga maitse. Ma pole veel maitsta jõudnud, aga kindlasti. Tere, tulge, võike biskviit! Kadri Parvi ja Meos Martini ühiselt kokku lepitud kava järgi sünnib pidulik toiming nõnda. Hommikul pärast esimest suupistet ja teed, kui külalised pole veel jõudnud ennast täis kaanida, peab avulik köster Kadri auks ja kiituseks ühe sisse juhatava jutluse, mida külalised peavad kuulama tõsise ja kristliku meelega. Pärast jutlust ja ühist laulu juuakse tervise viina. Süüakse biskviit kooke ja lauldakse Kadrile ta elagu. Aitäh, hea laps. Selle järel istutakse lõunalauda. Pärast lõunat sünnib Meose poja-poja ristimine. Jällegi jutluse, laulu, tervise viina ja biskviit kookide söömisega. Nüüd astub pruud paar ette. Nimelt Toomas Parvi ja tema pruud Maarja Melts. Leose rikka peremehe Jaan Meltsi ainumas tütar. Köster peab sobiliku jutluse, õnnistab neid, lauldakse naad elagu, juuakse tervise viina, süüakse biskviit kooke ning istutakse ühiselt lauda õhtusööma ajaks. Õhtusööming kestab vaheldumisi, tantsu ja lauluga järgmise päeva hommikuni. Kui kõik see peab sündima väärika tõsiduse ja pidulikusega, nagu see on kombeks, haritud ja hästi kasvatatud inimeste juures, tuleb kangesti hoiduda igasugustest kaklustest, tülidest ja mõtete ägedast lahkuminekust. Korra hoidmiseks on Kadri kohale palunud valge käepaelaga mehed, kes peavad kiirelt ja väärika lahkusega likvideerima igasugused tüli hakatused.